velorna Horizont. Een Maun, dee jinkj no sienen Afkot, om met däm to räden. Un de Afkot wia krakjt besat un sajcht: "Weetst waut, hia kaunst du wachten un nemst die hia de Bibliothek X een Buak, eent waut, waut du läsen kaunst, währenddessen nohäa, wua ekj die attendieren, kaunst du eemol een bät wachten." Okay, kjeen Problem. Dis Maun, dee sat sikj doa han, kjikjt dan ieescht mol, waut fa Bieekja sent doa, un kjikjt em Regal un sitt veschiedne Bieekja. Un een Titel, däm felt am gaunz besonda opp, doa sajcht et opp däm Buak "Velorna Horizont". Un daut es am doch oppfaulich, daut wia een bät een dikjet Buak, oba hee nemt daut rut un dan sitt hee, daut es nich een Buak, sonda es eene Doos aus een Buak. Hee moakt daut op un doa bennen sent nich Bläda toom läsen, sonda doa es eene Whiskybuddel bennen. Dise Buddel, dee es doa bennen un doa wia oba nuscht doabie jeschräwen, sonda eefach opp de Tapa sajcht et "Velorna Horizont". Soo väle Menschen haben dän Horizont veloaren, wiels see nich mea daut kjennen bejrenzen, waut doa nenn kjemt ut däm Mul, sonda daut, waut doa nenn komen well, haft de Macht äwa daut Denkjen, äwa de Jefeele, äwa de Famielje, äwa dän Horizont, wiels see daut nich mea kontrollieren kjennen. Maunche Menschen met eenen velornen Horizont, nu sitt de Pa aul wada, nu sitt mien Maun aul wada, nu sitt de Fru aul wada, wua daut eefach dän Horizont lat velieren un Menschen nich wieda komen kjennen. Soo maunche sajen, dis Maun, daut es een sea gooda Maun, oba wan dee ieescht bie de Buddel kjemt, dan haft dee aul dän Horizont veloaren. Dee haft kjeene Kontroll mea äwa siene Jefeele. Jesus Christus well de Kontroll haben äwa ons, daut wie kjennen jlikj gonen un nich, daut de Alkohol ons derchenaunda brinjen. Wan daut nich mea to kontrollieren es, wan daut ieescht omjedreit es, de Mensch nich daut kontrolliert, waut nenn kjemt, sonda daut, waut doa nenn kjemt, kontrolliert äwa waut ekj doo, dan es daut eent von soone groote Katastrophe, daut maun nich mea bie dän Horizont kjikjen kaun. Soo väle Menschen, soo väle Famieljes sent kaputt jegonen un kjeen Horizont mea seenen kjennen. Un soo väle Menschen, nich bloos derch dän Alkohol, derch aundre Situationen, wua dee äaren Horizont em Läwen veseenen kjennen, veloten haben un nich mea dän seenen kjennen un kjeene Hopninj haben. De Bibel sajcht ons en Efeesa Kapitel 2, Varsch 12, daut en jane Tiet one Christus wia jie dan, un dan haud jie de Birjschoft, aulsoo daut Birjaläwen von Israel veloaren, un dän Aunschluss aun dän Bunt, von de Verheißung, wua jie en eene Welt one Gott un one Hopninj wieren. Menschen one Hopninj, one Gott. Waut haft die de Hopninj em Läwen jenomen? De Alkohol es eene Mäajlichkjeit, Depression es Mäajlichkjeit, veschiedne Sachen, waut ons vesieekjen, dän Horizont to nämen. Un metunja, wan wie nich mea frie kjennen woaren von eene Situation, es daut uk kjeene Schaund, Help to sieekjen, eenswan, daut Menschen, dee ons wada doaropp hanwiesen, daut wie dän Horizont wada seenen kjennen. Wan eenswua eene Finanzkrise ooda Situationen, eene Depression ooda eent waut es, waut soo deep es, ekj kaun nich mea seenen. Aul väle Joaren nich mea jeseenen, dän Horizont nich mea seenen. Un dan es et kjeene Schaund, Help to sieekjen, om dän Horizont wada to seenen. Oba soo väle sent aun eene Sach soo sea jebungen, ekj kaun nich wieda kjikjen, ekj well bloos hia kjikjen. Waut es en dien Läwen, waut die soo binjen deit, daut du nich wieda seenen kaunst? Jeft daut eenswua eent, waut die binjen deit un du de Famielje vesteat hast un nich wieda wieda kaust? Sieekj Help, daut du eene Oase kaunst seenen un daut du wieda bie dän Horizont wada kjikjen, ooda bie dän Horizont kjikjen kaunst un nich dän Horizont hia dicht bie hast, sonda daut Läwen dolla jeneeten un de Menschen rom die uk wada jeneeten kjennen daut.